Rangchakni ani khapangni sikla siklirok, haino hai sep kaham manmani bagwi Subraiyungno hambai rwo. Tai norok khatungwi tongmani sal sokphaikha tini norok bai malai phinani bagwi. Tini chini Youth Touch Part 3 wngnai. Thangnai Part 1, Part 2 o koktang bai sama hai. Tini bo koktangni bisingtwi chwng swrwnglainai. Ang agino phunukma hai koktang bwtang. Aboni swkang thangnaio ang norokno koyekta boi bwsap swijak phunukha. Ang thangnaio ang phunukha Yak Torma tei The Basic World Church History ni. Duita booklet jehetu ang yapho, agi onek, 10-15 bosor swkang swimani, kaisa English bai tongo, You Can Be an Spiritual Mother. Mo jara buma songni bagwi swimani ang. You Can Be an Effective Spiritual Mother. Tei kaisa tongo, bo khe onek bosor swkang swimani, Ani Langmao Uanama Sincha Kaitorni Chubachu. Ani Langmao Uanama Sincha Kaitorni Chubachu. Ang tabuk koktangwi sai tongmani, ani English bai swijak prai almost 150 ta English poem swijak tongo. Poem ni bumung wngkha hwnkhe, The Poem You Need Today. Abo kaisa Kaitorni hamari, norok twrwk twrwk khe jora manano, abono khwnai manani bagwi. Tini o, thangnaio ang Musi bai Kerang tai wngna ni kokno twi, kokno twi chwng naikha. Tini o khe ang Haino Hai Thangna Nango. Haino Hai Thangna Nango. O koktangni bisingtwi chwng nailainai. Obono poriwi chwng hamri nanai. Phaidi hai khe ang haino hai thangnaio yasi kai poriwi mari thangma hai, tini bo yasi kai pori mari thangnai, tei aboni kokno ang kisa cherwi sanai. God bless you. Ani khapangni sikla siklirok tei okra chakra cherai khonairok. Thangnaio chwng koktang bwtangni swijak Musi bai Kerang tai sao ang kok thaisa joto borokno porilaima hai. Phaidi chwng tabuk tei kaisa koktang porilai phano chini swrwngwi manani bagwi. O koktangni bumung khe Haino Hai Thangna Nango. Ang ulo cherwi kisa saono, tabuk phaidi porilaigwna, okra chakra sikla chwng cherai khonai, phaidi yasi kaiwi tei naidi. Salni o sarik twmaswk mirik thangsinai haidi nwng, gwdwkma tongwi boro nwng aswk phirok phini haidi aichuk aichiri phung. Nwngla phaiyasak kubui tongthokya, toksa tokmili, hatai khumbarli, kubui khapangle perjakya. Bathakna hwnmale kwrwino nini, twmani aswk nwngba? Phaitwi phiroktwi bebak nwng nugo, nwng hai tei sabo tongba? Thangya de tongmano naikhe tamo sa, ani koijama, ani surima, salangdi ano kisa. O cheraisa, thangnani swkang kakthai lamao twma hwnwi salang nwng? Khapangni mote, khaisuk mankhe to pairwksuk khamuno thung thung. Phungni simi phai norokno naikhlai belai tongthok khe tongo. Norok bo haino ang hakhe phaiwi haino hai thangna nango. Ang chwng tabuk koktang porwi thangmani kok kisisa cherwi saknai khe mo se khapangni takhuk bukhurok nai tongnai sikla sikli okra chakra chenai khornai. Sao, haino hai thangna nango. O kokni ortho hwnkhe mo se oro o jagao salno twi kok swijak kha, especially salni o sarik twmaswk mirik thangsini haidi nwng, Gwdwngma tongwi boro nwng aswk phirok phini hai di aichuk aichirwi phung. Oro bo chwrai khoroksa bai, chwrai khoroksa bo salno twi salni ekdum kaham. Bo phayasa tongthokya, mungsa bo wngwi manya, a kokno tei kotor khe samani kok se. Tai sal phaikha hwnkhe bwswk swngcharo tam tam khlailai, bo bai bwswk benefit wng, abono twi samani kok. Tamkhe ba sal habwi thana swkang tei yakamsa hwnkheno yapri kaisa ber kheno se sal bini duniyao bo thangnai. Abo hai jorao teenage eba chwrai khoroksa salno naisigwi bo chwrai ba bini uansukma bai o kok tangma bono hai hwnwi sakha, "Sal, nwng thangwi tongmani tam sla, nwng aswk important o hayungni bagwi, nwng thangwi tongkhe belai chawano thangwi tongmano." No o proshno swngjak phuru sal o chwraino bo omo hai kok sana nangkha. O cheraisa, thangna swkang kaphri lamao twma hwnwi salang nwng? Khapangni mwtwi khaichuk mankhe to pairasuk khamano thung thung. Tar mane, chwng o hayung sakao Kaitor bai swnamjak sal, tal, athukiri, borok wngthung, je kunu wngthung, Kaitorni order rwjak system ma tongo. Sal aboni bagwi sakha, bini khapangni kokno khukai sakha, "Ang bo haino phainai, norok bai belai tongthok khe tongo. Hai phano khapangni mote khairasuk khai mankhe to pairasuk khamano thung thung." Kok khe mo se kebo khapangni mote bebak khlai manya. Ekta kisu ekta ba jekunu ekta jwngjal bai, jekunu ekta kaisa bai chwng bebak khlaina bwswkno khlai manya wngwi thango. Some extent wngwi thanai, success wngnai, hai phano jotono muchungnani wngwi manya wngwi thango. Kok kotor tangba salsa kahai hwnwi, phungni simi phai norokno naikhlai belai tongthokgwi tongo, norokbo haino ang haikhe phaiwi haino hai thangna nango. Tongwi manya, abo thangna se nangnai, wngna se nangnai. Khapangni mote chwng bebak khlai manya. A jagano oroni subject swijak kok phaio, be contentment. Tongma twino khapang srangwi tongnani. Je tongma baino kha sotrangwi tongnani. Khano methebwi tongnani. Twma kwrwi, twma gwnang, twma wngwi mankha, twma wngwi manya. Tongma bai khapangno metheknani kok. Omo se just shortly, briefly explanation khlaimani kok. Kha khlaio, buji gana hwnwi. Ang bwskango norokno tei kisa youth rok bai o kokthai tei kok sana thangwi tongo. Khwnai tongdi. God bless you. Khapangni sikla siklirok, phaidi hakhe ani gana kisa close wngdi. Ang tini kisa bisingni kok norok bai salaina hwnwi kha chongphikha. O koktwmani bisingtwi saichung chwng sai mankha, chwng kebo khapangni mote bebak thung paisuk khlai manya. Ang kisa nai kisa jaga jaga kwchao torogwi thango. Tamo koyekta proshno tei chwng chini kha bisingo ek khlai naijani kok kahai se ang swngnai. Have you ever experienced a crisis in your life? Nini langmao nwng crisis eba dikdar jora, jwngjal jora abo hai nwng experience da khlai khe da wngkha? Nwng persecution twi thana thangjakha? Nwng being mistreated by friends or someone? Nini langmao jora jora no hai wngnai, nini kiching khalok sono nono yakarnai. Nwng college o phano wngthung, kaisa room bisingo, classroom o, bini khe dol dol hiya wng tongnai. Nwng khe kunao saichung khairok susuk khe tongnai, school phano wngthung. Nwng abo hai twi bo thangwi tong. Stuck in the life, not fair. Langma kwchajak, fair, bui bai unfairly khlaijago, nwng abo hai kwchai khe tong. Life just keeps knocking you down. Nono tola mang khiklainani, nini langma tola o thangwi tongmani, nwng abo hai tongwi tong. Jora jora o nini hamjagwi tongmani love appearance suddenly loss wngo. Nini kha bai tongo. Nwng bahai khe tongnai, abo hai nwng tension eba uansukma pai wngo. Nwng abo hai tongwi tong. Jibono success wngya, failure, abo hai wngwi tong. Do you ever have those moments where you ask God, "Why me?" Omo hai nini thani jora kwbang no phaikha. Kaitor, tamni ani bagwi khe mohai mang? Abo hai khe nwng Kaitorno proshno da khlaikha. Tamni ang success wngya? Tamni ani phuru khe mohai? Abo hai nwng proshno khlaima da tong. Tabuk o swngmung rok thumwi rogwi rwksawi ang norokno Bible ni khoroksa borokni testimony no sai rwphina muchungkha, sai rwna muchungkha, khwna rwna muchungkha. Norok baksa kaham khe saimanwi bono baksa ba saimanya wngnai. Bible o khoroksa sikla chwrai tongmani ekdom teenage, bini bumung Joseph. Bo mera mwrwknai, 17 years, 17 bosor simino bo imang nukmani divine imang, future o bo khoroksa supreme borok wngnai abo hai. Bini ri chumung bo ekdom colorful abo hai rwjak, bupha bono belai khe hamjago. Haiphano bini bwtasong bini imangno twi chajakliya. Kena wngkha, ari wngkha. Bini bwtasong phano bono bwtharwi paisinai hwnwi twi kuthuk kua kuthuk khiklai rohorkha. Khoroksa bini takhuk buchinai tongma bai bwtharyawi bono buini deso phalwi rohorma chao hwnwi twi kuthugo twi kwrwibo thwiliya, aro tikhlai kamiba ahaino bebsa banijyo khlai kheno phalwi rohorjakha. Bo ulo Misor hao thangwi khoroksa cha seleng wngwi tongwikha buini nogo. Tabuk uansukjaknai kok hai se, khoroksa aswk maya ador khlai tongnai bupha bai nogo kaham chai nungwi tongnai, bini phatsa bini langmao emon kaisa philiksa bai bini dunia change wng thangkha, bo seleng se manwi so. Seleng phano Bible o kok sakha, Kaitor bai tongmani bagwi bo bini yaktwi je samung khlaijago, abo prosper wngkha hinwi sajakha. Puila o jephru bo twi kuthuk khitarjak kua o uansuk mano chwng, tamni Kaitor se bono imang kaham phunukha hwnkhe bini langmao tamni abo hai phaichla, abo hai proshno phai mano. Bara tei kok sana sajaknai kok khe mo se bini life testimony no. Paithago ekdom chasra nangphuru o Joseph bono rajani second supreme borok wngkha. Bini bwtasongrok dopha kwbangmani borok thangwi bini yaktwi bachikha, chana jora kwrwio. Bwtasong ulo sai manwi nai kirijakkha, kapkha, haiphano Joseph sakha, "Norok kirijaknaiya, ani bagwi ari wngwi uansukjaknaiya." Tamkhe mo Kaitor o situation no bo sai mano, o situation no hoito chobana bai Kaitor ano chongkha, saikha, bo plan khlaikha, kok kwrwi ta uanadi hwnwi bo borok kwbangwi kapkha, nakarkha. Omono ani khapangni sikla siklirok, ang saichung nokno kaisa kaisa swngkha, nini life o bahai thangwi tong, nwng belai depression tongwi tong, failure tangwi tong, buini sak nangjak tangwi tong, tola da khiklaichagwi tong, nwng abo twi kha dokho ta tangdi. Duita kok no sajana khe bo se, nwng nini life no Jisu no rwdi, Khristo Jisu no rwdi, nwng phan mannai, bo nwng bai tongnai, bo nono asirwad khlainai, kok sanai, khapang srangnai. Nini failure ni jaga Joseph overcome ma hai, bebak area o overcome wng manai. Abo bwswk khwnathok kok, bwswk kaham kok, my dear boys and girls. Tei kaisa kok nang suggestion rwna muchungmani ki, eba nono khwnadi, you must have a special man before you. Nwng jehetu langma gwnang borok ba, nini future teibo tongkho ba, sob somoi no emon ekta borok bai malaina khlai je borok special borok. Special borokrok nono gana twinai. Special borok nono asirwad khlainai. Special borok nono langmani kok twi sanai. Boni bagwi no you need someone. You need someone. Maybe pastor, maybe a father, maybe a bishop, maybe anyone who is a counselor who can counsel you. Omo hai borok, omo hai o situation o eba o molo nwng belai dorkar. Boni bagwi, please, omo hai borok je borok nono phwrwngmanai, abo hai borok manani chesta khlai di, tei kok khna di. Nini ma phani kok khna di. Abo joto best. Ang bare bare o kok sao. Tei kaisa kok, two thing hai nai sai parinai. Say no to drugs. Say no suicide. Hamya samung, drugs samung khibidi. Abo chini bobisot nosto khlainai, nini kaham nosto khlainai. Tei say no suicide. Baksa borok dukhu nangkha hwnkhe, belai wngkha hwnkhe, phatsa uansuk babiya, thwi paisani uansuk. That is wrong, my dear boys and girls. So say no to drugs, say no suicide. O duita kok se. Boni bagwi no kha bachai tongdi, kha srang tongdi, you are a brave boys and girls, you are our hope. Listen close and be blessed. God bless you. Ani khapangni sikla siklirok, takhuk bukhuk song. Omo belai kaham no chwng elambakni kok nai swrwnglainani. Oro o 1 Timothy chapter 6, verse 6 ni simi 10 jora swijakmani kok. Chwng bahai khe kha kochomwi tongnai. Tongma twi chwng bahai khe abo baino choliwi thangnai, twi thangnai. Aboni kokno twi kisa sao, haidi hai khe ang poriwano, Kokborok bai poriwano, ang aboni ulo English bai bo poriwano. Kok khe soino, khoroksa swk bini tongma twino kha kochomwi tongkhe tongthar a borokno belai gwnang khlaio. Chwng o swngcharo tamo tubukha? Mungsa buya. Chwng o swngcharni tamo tlangman? Mungsa buya. Aboni bagwi chini chamung nwngmung bai ri chum tongkhe se wngkha. Gwnang wngna nainairok belokjago, hakhe borok siyaui hamya muchungmarok bai khwio kwchao. Abo twi muchungmarok bai bororok khiklaiwi gaija rwjago. Rangno belai mokol chwngmani abo wngkha bebak hamyani yaphang. Baksa baksa belai rang manna muchungwi poito khibiwi thangbaikha, hakhe podre pod khe kha hamya wngwi kha thwijak baikha. Kok belai nangmani se, uansukjaknai kok se. Ao, chwng logi-o tamole tubui phai, tamole tlang thang manai sla, kok nangmani ya doba. Omo bai chwng kha kochomnani kok samani, abo nangmani kok ya doba. Je tongma bai chwng kha kochom tongmani kok ya doba. Rang to ajinani kokno, rang ri maikhol tongnani kokno, tamo khe abo bai ta buljak di hwnwi phwrwngmani kok se. Abo bai ta thwi di, abo bai lama ta koro di, Kaitorno ta pok di, bini seba ta pok di hwnwi phwrwngma kok se. Muitu khlai di. Teibo kahamni bagwi ang English bai poriwano. Tabuk English o teibo swrai swrai khe oro bo hai hwnwi sakha, naidi. Now, godliness with contentment is great gain. For we brought nothing into this world, and it is certain we can carry nothing out. And having food and clothing, with this we shall be content. But those who desire to be rich fall into temptations and a snare, and into many foolish and harmful lusts, which drown men in destructions and perditions. For the love of money is the root of all kinds of evil, for which some have strengthened the faith in their greediness and pierced themselves through with many sorrows. It is a blessing word. My dear boys and girls, be content whatever you have. If God bless you, that's okay. Earn money, no problem. Go wherever you want to do. That's okay, good, fine. But Bible teaches you, be content whatever you have, and forget not your God and your church. Do everything for the glory of God. That is what. But don't run after the money. For money is a root of all kinds of evil. This day, many youth, many young, they discourage and they suicide and they discourage. As bishops, a spiritual father of the church, and I'm suggesting you, praying for you, not to discourage and don't die yourself. Keep hope, keep hope, keep hope, whatever you have, and go with that. The Lord shall bless you, give you grace and mercy. I hope you understood. Blessing. Phaidi hai khe, my dear boys and girl, ang suriwi pairo norokni bagwi mukrumdi. Hambai o Youth Touch ni bagwi, o Youth Touch ni kokthai kokmung tai picture rokni bagwi, swrangchakni bagwi. O Kaitor, nwng Joseph ni kirima singcha jorao bono chubama hai, chini tabukni sikla siklirokno borokni kirima singcha jwngjalni yakni o chubai tongjadi, borokno hamjakdi, phiyokjadi, borokno kirimani yakni hoito uddhar khlaidi. Kha bai tongmao kha thansa rwdi. Borok kaham, borokrokni malai manani kaham kok khnai manwi tongna hamari khlaidi. Borokni ma pha takhuk bukhukbai nwng tongdi. Borokni thinang future nwng naikhlai tongjadi. Soi tongmanani phan rwdi. Kubuio tongmanani chubadi. Hamyani yakni yogwi tongmanani hamari khlaidi. O Kaitor, borokno nwng blessing rwdi. Hambai nwng khnakha hwnwi Jisu nini mung bai se sano. Amen. God bless you all.